Więcej. Powiększ. Drodzy pancernicy, drużynnicy i tarczownicy, specjalnie dla was dziś przygotowaliśmy piosenkę, którą mam nadzieję zaśpiewamy wspólnie na Wielkich Harcach Majowych 2016. Marsz, marsz me serce, o budkę biją, strzelaj modlitwy, a chwal Maryją, bo u Maryi jesteś w komendzie, nad nią mocniejszej mieć świat nie będzie. Bo u Maryi jesteś w komendzie, nad nią mocniejszej mieć świat nie będzie. Wergatron biją, stawaj do tropu, żadnemu pani nie da urlopu. Masz urlop życia, nie wiesz jak długo, bądźże tej Pannie na wieki sługą. Masz urlop życia, nie wiesz jak długo, bądźże tej Pannie na wieki sługą. Stań do parolu, odbierz go śmiało, aby na wieki w twem sercu trwało. Parol jest Jezus, hasło Maryja, niech w nim twe serce na wieki sprzyja. Parol jest Jezus, hasło Maryja, niech w nim twe serce na wieki sprzyja. A przy ostatnim życia momencie wybrańcem Panny bądź w regimencie i żebyś poszedł za przejtem swoim z błogosławieństwem Maryi Twojem. I żebyś poszedł za przejtem swoim z błogosławieństwem